Hello a chorda gus fáilte ar ais go fís nua limhéin Unitex. De bhísigh mína bheith cén sort físe ba chordam chorthú, gus tuis go bhfuilimse sa bhaile. Tá cheapas cumiach sé agsúil dul ar thór foráiste sa cheantar urbach an sa. Fé láthair Táimse McManus I gúnta lú inar stát, gus de réir na troircha atá agan sé níos, níl míad an ann dul thar 2 km ónar deachsa. Ach tá an táirm héin mar tá porc bheag congur go lorlam. So, de thugas mála gus maclam ar hiúlód chun caisearbháin a all. Bhí siar intangam Cordial a chorthú, tuis go raibh na mílta caisearbháin le fáil sa forc. Is bláhanna tharbheith slánú líad do chorp, mar tá ar lán de vitamíní, mínarí gus snáthín. Níl an plant ar fadút ach an cligan a bháin, gus den idir sa tá thart ar 100 ceann ó hasáilit. Bear graimir na pitil, gus túr casa beag dómh chun iad a bhaga amach lá. Tá thart ar copán a bháin út. Úsáidm se gná copán tuis nach bhfuil na cín speisialta agam. Cuirí de mála gus líon an bhela le copán go leidisce. Cur clúdach gus fágaí sa chisnóir ar feadh 24 uair an cloig ar leid. Sílig an meascán agus dúirt an leach isteach go sáspan le copán a bháin de hiúcra gránathe. Down na bháin is cuma. Mas mín leat is féidir leat spúnach bhird de bhil nó siróp bhelpe a chur isteach leis. Bí á gocaráil ar heas measartha go dtí go bhfuil an siúcra imethe. Leanar de curry go dtí go bhfuil sé ó bhíocha. Cur scúb héas rán isteach I magánaí nisce, go scúb thart timpeall an buta onas nach nuair móig an siúcra a thaobh leis. Stop a choirí ar feadh 5 nómat go son móch an teas. Ligear teach an fuara gus chur é gumadán bia sa chisnóir go dtí go bhfuil tú ó iarraig. Brathinn sé ar do bhlas hain ach go sonam sé de gná thart ar 3 ó 4 spúnóg den bhascán le hiisce súlínach. Gus, sin. Tá siúlam go muin siú soltas an bhísa. Beng mi ar ais sa taucaí le físeala, so nádan I go dúrú chun sinú sús an sa ar YouTube. Mas mín liv. Slán go fóil.